Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Phainai rokno khamai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Thansa long live. Long live, long live. Bubagra ki jai. Maharaja ki jai. Sir Hansa Kumar ki jai. Tini ani 32 kilo bazaro kaisa chini bazar soba tongo. Ani youth president Dharmendra Tripura, Umakanta Tripura, TW jara netritwo rok ebong bishesh khe Miyapur chini phainai chini dirghodin CPM ni onchol ni daityo lai samung tangjak ebong bo BC chairman bo dirgho bosor khaijak, CPM ni leader prai 40 bosor twtwi bo CPM party khlaijak. Iro Da Jonoram tabukbo bortoman BJP ni jela committee ni secretary, ageo Jonojati Morcha ni district general secretary bo tongo, tabukbo miyani simi bo Tipra Motha Maharaja ni loge phaikha. Tini belai khe ang tongthai ma tongkha, abono jolonto proman je Anando Tripura ebong Jonoram Reang boroni netritwe tini abar je bosi number booth? 47. 47 number booth na? 47 number booth ni joto booth pura tini finish khlai, khali khlai phaikha borok. 58 family, 41 voter chini, 141. 141 voter tini BJP yakai Tipra Motha phaikha. Tar mane o kendro aro BJP kwrwi khe finish wngbaikha. Tini oro booth secretary theke suru khlai, Shakti Kendro pramukh theke suru khlai, booth president theke suru khlai, o booth ni pura khali, obo ekmatro borok ano hamjagwi phaiya, borok Bubagrano hamjagwi, Tipra Mothano hamjagwi, borokni bwkhaktwi norok khna khna je Tipra Mothani party ni chini supremo Bubagra, Bubagra ni je ideology, Bubagra je chini Tiprasarokni bagwi, chini bagwi, chini bobisotni bagwi, chini generation ni bagwi, chini odhikar ni bagwi samung tangwi tongo. Chini Bubagrano somorthon khainani bagwi borok phainai 12 tarikh o Anaros Mario ba Amtwi Mario vote rwgwi ang Bubagrani prarthino ba Anaros prarthino vote rwgwi borok kwplai khaina hwnwi agami dino borokni bibinno somosya, bibinno je problem, obono chwng solution khlainani bagwi ba Bubagra bai salainai chwng o kokno tini social media madhyome ang Bubagrano bo sana muchungo chini party ni central committee jara tongnai rokno. Ang bes borokni netritwe, ani YTF ni netritwe, TWF ni netritwe, chini phainai jere leader borokni netritwe kaham performance khlai tongo. Ang mone khaio phainai o chwng 100 to 100% 5 nong samungno ADC o chwng jit hasil khlainai. Phainai village committee nirbachon wngwi tongo ADC nirbachon ni pore, ebong ADC nirbachon jokhon painai, ADC ni draft publication ni kam suru wngwi tongo, kisu din ni pore obo hai draft publication o phainai longmani pore khe village committee nirbachon, village committee bo chwng dokhol khlainai, BC chairman chwng khlainai, ebong phainai assembly nirbachon bo o Bidhan Sabha kendro bo Tipra Mothani MLA, MDC, BC chairman theke suru khlai panchayat ni chairman Tipra Mothani chwng khainai. Aboni bagwi nichit kuno boi kwrwi chwng Bubagrano upohar khlainai. Hambai. Sir, tini bo bodol yakarwi Tipra Mothani bana rom phainai rok? Tini je oro phainai rok khe, Tipra Motha o phainai rok khe bo Bharatiya Janata Party, orthat BJP ni. BJP party ni no phaiwi borok chini Maharaja ni je tongma, je Maharaja ni chinta bhabna no, Maharaja ni samung no, chwng Maharaja no hamyawi bini loge Maharaja no phan rwnani bagwi chwng joto ekota khe, chwng thansa khe, kok baksa khe chwng tini phailaikha Maharaja ni party bo. Bwswk nukhungni bwswk voter? 58 family, 141 voter tini oro join. Bo party yakarwi tini Tipra Mothani bana rom phainai rok? Ang BJP o dirghodin 2018 ni age bisingo ang netritwe jokhon BJP no twi phainai ang no tabuk porjonto ang no tongo, kintu aini tangmung aini pod wngkha ang Shakti Kendra convener, hwnkhe nini Panchayat bo Monastery community ni ang convener no aini dayitto, hwnkhe aini bwsatwi elaka ni bo panda o aini Purbo Gobindobari Lok Sabha no ang somosto aini bwsatwi no naiwi naimi machaya mani ya onekta dirghodin bibranto wngkha, Bangladesh je jabruk chaya wngkha, Bengaluru hoite nini Chennai, Gujarat somosto aini bwsatwi ya khe bonchito ni karono ang dirghodin aswk 8-9 bosor BJP no shoktisali khe ang phairi tongmo, kuno aini develop kwrwi. Aini bwsatwi machaya khe aini bukhuk khali, ang machaya khe borok phano machaya nai, ang machaya khe borok phano machaya. Hwnkhe elakani somosto hukra jagra je mung nang gwnang bidayok borok phano chini bagwi chesta kwrwi. Para nini lama kwrwi wng tong, twi kwrwi wng tong, nini bibinno machaya manya wng tong, current kwrwi de hor nini bibinno abono borok chesta khaiya. Khe chwng koto din chwng BJP no twi phainai no kuno se gal khisiya. Hwnkhe chwng bono onek khe sujok khaiye tongha. Vote kaham bono chwng BJP no apho hamya tongmano, tongmi pho borok chesta laiya ni karono chwng somosto chini Maharaj no chwng hairiye chini MDC chini Hongso Babu no chwng thwi pho bini yaphano thwisinai hiye chwng joto ekota khe chini aini 47 kendro ni pura aini BJP no khali khe ang complete khe twi pha CPM bade le pura aini BJP aro BJP joto tongnai le complete.